Urang pakak ko baladang. Tu ado lo urang bagubalo kabau ko, kailangan kabau. Pakak lo barang ko. Batanyolah, kabau ilang lapeh. Iyo. Batanyolah ka pak tukang paladang ni. "Pak, batanyo ciek. Ado kabau ambo lalu nampak di siko," cek. Nan jawab urang paladang ni, "Ayo, nan sabarih ko taruang jo diang ko. Nan sabarih ko lado." Alah, samo je ko, kama. Bilang taruang tu. Ah, lepas dah jawab. Iyo, iyo. Padahal nyo nak pagunjiangan, pai galak lah. Pai galak lo. Patang ko ciek lah ni. Jadi urang pakak ko duduak di muko rumah, eh. Tu ado lo urang pakak lalu. Iyo. Jan galak dulu, Jo, ah. Ko cito ai ko, ah. Iyo, iyo, iyo. "Oi, kama tu?" kecek. Kecek nan pakak ko nyapo di muko rumah, eh. Iyo. Nan kecek nan lalu tadi. "Indak, ko ha, ka pai ka pasa." Jawab nan muko rumah tadi. "Oh, kato ambo ko pai ka pasa tadi."